Hi, baby. How's my baby? Fresh na siya. Naligo na. Oh, first time niya magsuot ng kanyang ribbon. Galing kay Ate Kaylee. Di ba, baby? Tahimik na siya kasi fresh na siya. Wow, yellow. Smile, baby. Smile to mommy. Lexi. Hi, Lexi. Smile. Baby Lexi. Pretty naman ang baby. Hi, baby. Hi, Lexi. Hi. Hi. Baby. Hi. Hello. Smile mo si mami. Smile. Smile, baby. Smile, my baby. Lexi. Okay, bye-bye. Wala pa siya sa mood mag-smile. Bye-bye.